Yāmeisei, Khristawui mingli Youth Society TBCI wui tui eina Pastor's Day wui ringkaphā salām chiphunda lei. Yaonaobingwui manglārin makhuimichingda khalei chiwui vang, yaokahoma kala yaohomshinali ningshi phongshokda lei. Varena somida phasā khamathā chila ngarumsangmiranu, awor thangmetla ngarumsangmida, mangāli sāvākida khalei ministry mahaimiranu. Aja khayākalāk kahaiya Pastors Appreciation Day zimiksho samkaphang eina ngasoda leikashiya yaokahoma saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām sāda lei. Nathumna shimkhurwui akhava akha sāda shimkhurli ngakui khami mang maningla church wui manglārin yaonaobingli leishilāk eina nathumwui phasā manglā ningyāng tongtingda ngakui khamiwui vang, mikumona ningyāng khaung mang maningla Varena ningyāng khaung chi tāshungmiranu. Nathumwui ministry mangā khavā ngasāranu. Aja zimiksho okathui hupvana khayākalāk eina kala aman saklāk eina mayonda khalei pastors bingwui zimiksho hi samkaphang eina ngasoda leikashiya yaokahoma khanili ringkaphā salām mida leiya, kala ningshishi haira kho kaji hila hāngchiphunda leiya. Nani khanina ningtonglāk eina Varivarāwui luiramli otram ngathamida, shimānda khalei manglā kayākhawui mirin ngacheimi, mashungkhuimi, kala khanangda chotda leida khalei athumlila Varivarāwui leikashi kala Varivarāwui kachihān chi khuirāmiya. Ithumwui shitkasangli rarsang ngasakmiya. Ningshishi haira, naniwui ministry mangā vākhamei ngasāranu, kala Varivarānala mikumonala ngashānda ningyāng khaung chi ngasālākranu kaji hi hāngchiphunda leiya. Ramidida hithāda Pastor's Day ithumli samphang khangasaka Varivarā chili chungkha ningshimida lei. Iwui pastor khani changkhat ningshi, nanina hāngchinda khalei chimang maningla, naniwui otsak eina sāsāda khalei i kachungkha tamkhuilākda lei kho. Leikashiya yaokahoma kala yaohomshina, naniwui mirinli Varivarāna somida, kakhanang kakazā khikha maleila, phasā khamathā eina Varivarāwui otram ngasāvāda, awui ming teomeitei khavai ngasāranu. Khristawui mingli ringkaphā salām sāda leiya, kala chieina ngasoda ishi pastor khanili Pastor Appreciation Day hili ringkaphā ningkashi phongshokda leiya. Ithumli hommida khalei, ithumli machinmida khaleiya pastor khaniwui mirin okpaimiranu, lingyāmiranu, kala ministry ringkaphā ngasāranu. Ithumwui yaokahoma khaleiwui vang ringphānai, kala yaokahomalila ningshi. Yaokahoma akha sāda ithumli ningai mathālāk eina atam kachida samkhangarok atam kachida ngahānchinga, kala awui yaonao akhawui mirinli kashok kazang kharing kharakwui khararchanla ningsanglāk eina kala ringphālāk eina ngahānmiching kaja yaokahoma akhana. Ithumwui Tangkhul Baptist Church Imphal hiwui yaokahoma hi ningaila mathālāka, kala personally ina samkaphang chitharan, yaokahomali kathei chitharan ringkaphā kachungkha samphanga. Awui seihā kala awui paokaphā tamkachithei khanganā eina imirinlila khangaveng kachungkhala samphanga. Chieina yaokahomawui ministry kala awui shimkhurlila sokhami salāmla hāngchiphunngaiya, kala awui pheikar mangāshong leida khaleilila ringphākhamei pheikar kala mangā vākhamei pheikar ngasālākranu kaji hi hāngchiphunngaiya. I aja zimiksho khayāshimeikap kaji ichiwui TBCI wui yaokahoma kala yaohomshinali khayākashi eina Pastor's Day hi wish sāluishitngaida lei. Pastor kala associate pastor na Varewui chānpao kasak hi yākha khamathā ithumli tamkachitheiwui vang, naniwui mirinli mataimeida sokhami ngasāranu, kala Varena atam kachida nathumwui shimkhurli yangsangmichingranu. Leikashiya TBCI wui pastor kala yaohomshinali ningshi chungkha mida lei. Nanina mavātlākla yarui saikorali Varewui tharā tui mavātlākla phākhuimiching kajiwui vang nanili ningshi. Naniwui mirin kala ministry mangā khavai ngasāranu, kala mirin okkapai ngasāranu. Tangkhul Baptist Church wui yaokahoma sāda khalei yaohomshina khanili ningshilāk haira kaji ithumwui deacon wui shong eina phongshokda leiya. Aja Pastor Appreciation Day hili nanina seihā sākhami, nanina ithumli Varewui tui eina tamchitheida khalei, thānmida khalei, church hirikhali nanina akhava sālaga ithumli thānchingda khaleiwui vang ningshilāk haira da hāngngai. Happy Pastor Appreciation Day. Ojā khanili ningshinaira ko, Happy Pastor's Day. Happy Pastor's Day. Happy Pastor Day. Happy Pastor's Day. Happy Pastor's Appreciation Day. Happy Pastor's Day. Happy Pastor's Day. Happy Pastor's Day. Ningshihaira ojā khanili. Happy Pastor's Day.